Ki manier? Mo espere zot korek e touzour ki zot pe res zot lakaz. Zordi dan Lezot Kafe Show, nou pou akeyir Didier Assoun. Didier Assoun, zot tou konn li kouma Padre. Bonzour, Padre. Bonzour, Tish. Ki manier tomem? Korek, korek, twa? Mwa la, la, pe manz ar konfinnman la, net. Mem si pe konfine, konfinnman la, me ki dir, hein? Konfinnman la, we, me enn moman serye, mo trouv li pou mwa. Parski pe permet mwa fer boukou kiksoz deza dan mo lavi, koumadir, avek travay e boukou obligasion. Ena fwa to pa gagn letan, me la pe permet mwa pou pran letan pou momem ek pou mo Bondie sirtou. Dakor, mari serye. E Didier, boukou dimoun konn twa, me mo sir ena dimoun pa konn twa osi. Donk, prezant nou, se ki Didier? Alor, mwa se Didier Assoun, kouma zot trouve mo tre sinwa. Mo pas enn bronzaz dan sinwa, alor, mo ena, wi, tre zenn, mo ena 40 an. Enn de pli zenn de ZKB. We. E mo travay dan konpagni aluminium. Savedir nou fer e plas bann port, fenet an alu. Dakor. E Didier, dir mwa, se kwa to rol, twa, dan ZKB? Ah, mo rol, wi. Mo ena plizier rol parski mo dan ZKB depi so lansman e mo ena, kouma pou dir sa la, hein? Ena plizier kasket, twa. Plizier kasket, vwala, parski deza, mo dan le core group, ki le group de responsab, me mo okip osi public relation, ki vreman inportan pou ZKB, lefe de pouvwar parle o piblik e de fer konet o piblik ki ZKB ete. Mo okip osi, etan done mo enn tipe sinwa, finans. Bien sir. Se inportan osi parski pou le bon deroulman de lekip. E osi, mo fer parti de lekip formasion parski sa se enn pilie de ZKB, se se forme e osi forme lezot. E nou ena enn lekip ki an sarz de sa, ki vreman pran a ker de serse de formasion ki pou ed sak manm de ZKB, osi seki swiv nou, a progrese spiritielman. Mari serye, to ena boukou kasket, vremem, Didier, bann kasket mari interesan, ki vremem, defwa, nou pa rann nou kont, me se mari, mari, mari interesan. E, Didier, kouma to'nn pas to karem dan sa konfinnman la? Ah, ti enn dimansion diferan. Parski la, koumadir, mo'nn gagn letan pou vreman resours mwa e met mwa dan sa tan de karem la. To kone, mo dir taler la, avek le travay, avek bann obligasion to ena, parfwa to pas akote to karem. Me la, tandi ki sa kou la, mo'nn kapav fer le zenn, ki inportan parfwa dan lavi d'enn kretien. E osi, mo'nn kapav vreman al resours mwa spiritielman, pran letan pou et avek le Segner, pou et avek tou seki ena pou viv pandan sa tan de karem. E sirtou Lasemenn Sint ki ti vreman for pou mwa, parski ena boukou kiksoz ki'nn remonte par rapor, parski mo ekrir boukou, mo ekrir boukou e boukou ekri inn monte, boukou poem ki'nn monte pou mwa, ki'nn fer mwa viv sa dan enn lot dimansion. Ma, we, vremem. E nou kone, nou tou Morisien, Pak pou nou ve dir laplaz, fami, tam-tam. E sa lane la, li pa'nn koumsa pou boukou fami morisien, malerezman, e erezman osi, mo trouve, mwa. E ki to'nn fer pou Lapak, Didier, twa? Ah, pou Lapak, mo'nn pas li vreman an fami, parski se inportan, etan done nou konfine osi, se inportan de viv kiksoz, de selebre vreman le Kris resisite, pa selman dan ma vi, me avek ma fami, ki inportan osi. E partaz sa nouvel la ki, ala li la, malgre Vandredi Sin, nou bizin pa bliye, ena Dimans Pak ki vini deryer. Alor nou kapav, koumadir, sa konfinnman la, koumadir, mo pran li, koumadir, Vandredi Sin, sa konfinnman la. Vandredi Sin, ena Samdi Silans, me apre pou ena sa Pak la, kot vremem, nou pou ena enn lazwa ankor plis dan nou leker pou nou viv. E sa konfinnman la va aport enn lot dimansion osi dan nou lafwa, parski mo dir koumsa ki, atraver sa konfinnman la, ena boukou ki pe resours zot spiritielman. E sa pou ede dan lefitir pou, la, li la, sanz nou manier de vwar nou lafwa e de le viv sirtou. Wi, fode pa ki nou bliye, sirtou ke se dan le silans ki nou tann Bondie. Dan tou nou bann tapaz toulezour, nou pa pran letan ekout li. Me la, mo panse dan le konfinnman, la, si ena kiksoz pou dir nou, se le moman dekoute. Ah wi, fransman, to dir, li koze. Li koze dan le silans. Li koze. Wi, nou kone li koze dan le silans. E Didier, avan ki nou termine, dir mwa enn ki pli difisil pou twa dan sa konfinnman la, hein? Ki pli difisil pou mwa, etan done mwa kikenn ki bouz boukou, par si, par la, me avek mo travay sirtou, me res an plas, kouma dir, pa bouze, pa gagn sorti, pa gagn al tel plas, al tel plas. Pou mwa, li difisil, me selman mo pran li, mwa, mo letan, dan lot model, parski mo dir, ala, la, be, se petet kiksoz ke Lesegner pe dir mwa. Pa bizin to bouze, resours twa pou apre to bouze. Kouma dir, pran lafors la, mo donn twa enn moman pou to pran lafors spiritielman, pou apre, kouma mo lor sime, be, to kone ki to pe al fer. Bouz dan sir, kouma nou dir. Ay la. Mari serye, be, nou mari kontan nou resevwar twa zordi, Padre, biensir, to kot twa, mo kot mwa, sa pa anpes nou fer nou mision. E si to ena enn mesaz pou bann Morisien zordi pou sa konfinnman la, sete kwa, Padre? Enn mesaz ki mo pou ena, se deza stay home, stay safe. Li inportan. Bann la pa pe dir sa pou nanye. Maladi la, li invizib, pa krwar nou iminize kont sa. Me selman osi pa bliye ki dan tou tanpet ki nou kapav pase, be Zezi Kri ansam ar nou dan sa bato la, li. Nou pa tousel ladan. Alor, tourn nou regar ver li, koz ar li, bann kamarad ki nou pe kapav koze toulezour. Be, met enn dialog, dir li, ala, la, mo pe viv sa, mo pe viv tel zafer, mo konpran, be, ed mwa, e li pou ed twa. Kouma dir vremem, pran konsians ki dan tanpet, li ar nou. Wi. Ala, li la enn mesaz mo kapav pase. Se vre, fode pa nou bliye ki zame li pa donn nou enn fardo tro lour ki nou pa kapav sarye. Si li donn nou, se li kone nou kapav sarye e ki nou travers sa ansam. Be, Didier, mersi pou to donn nou to ti letan, to ti letan presie. E be, nou retrouv zot tou lor lapaz Facebook ZKB Production pour la prochaine vidéo de ZKB Show. Mersi, Didier. Mersi, Tish. Bye bye. Zezi kontrol.